Hơ̆k mơak biă mă, tui pơpă klă anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơtô rup tơlơi Jrai, kơ gong pơtô rup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, tơm hrơi luč thŭn, lơ̆m mă tơm pơnga đao, pơnga măt, pơphŭn blang pơnga, ƀâo phu ƀơi djăp tơm plơi pla. Ăt lĕ, mơ̆ng ană plơi djŏp mơnuih Pà Thẻn, ƀơi xã Tân Bắc, kual Quảng Bình, tring Hà Giang. Pioh klă abih, tơm tơlơi gun găn, tơm tơlơi wil bơngăt amăng tơlơi hơdip, đăm mă pơprăp čơkă Tết. Kăn kơ mơ̆ng lu thŭn rơnŭk, tơm tơlơi phiăn juăt gru krua lơ̆m Tết kơ mơnuih Pà Thẻn, pơplih ƀu pơdơi kiaŏ tui tơlơi hơdip. Biă dah, ăt dŏ glaĭ mơ̆n, tơm tơlơi juăt juai, tơm tơlơi phiăn, jing lĕ tơlơi phiăn juăt gru krua ƀu tui kơƀah, hăng lĕ pơngăt jua kơ sa djŏp mơnuih. Hà Giang hlăk pơphŭn mŭt amăng yan klă hiam biă mă amăng thŭn. Tơm pơnga mơ, pơnga đao, hlăk pơphŭn blang pơnga amăng yan puih, pơnga blang hlăk čơkă yan pơnga truh, ƀơi djăp klei čư̆ kơ Quảng Nam Đông Bắc. Anŭn ăt lĕ, mơ̆ng ană plơi Pà Thẻn, ƀơi xã Tân Bắc, kual Quảng Bình, đĭk đăk čơkă thŭn phrâo. Dŏ tŏng krah klông tơnung, pơgom hăng tơm boh čư̆ pơđua kua, xã Tân Bắc lĕ tơnŏk hơdip dơ̆ng kơ giăm 501 anŏ, hăng dŏ 3000 čô ană plơi Pà Thẻn. 1300 thŭn, mă mơ̆ng tal blung nao pơ gah Nam, jing ăt lĕ tơm anŭn thŭn, ană plơi Pà Thẻn ƀơi Hà Giang, kăn kơ tơlơi tơnap tap, gleh glar đah mơ̆ hơdip, đah mơ̆ tui pơsĭt brơi pô kơ ñu, lơ̆m dŏ tŏng krah glai glo. Đăm mă kăn kơ lu tơlơi pơplih, gơñu ăt dŏ wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru krua hơđăp hmâo kơ djŏp mơnuih gơñu. Phŭn lĕ, tơm tơlơi phiăn juăt gru krua gun klă, lơ̆m Tết truh, amăng tơm tơlơi ruai kơ ƀing ta ha, ăt dŏ hmâo gơñu wai lăng djă pioh, hăng akhan klă brơi ană tơčô kơ gơñu. Người Pà Thẻn mình đấy, ngày xưa thường thường là ở trên núi, chủ yếu là nương thôi. Mơnuih Pà Thẻn ƀing gơmơi, juăt dŏ ƀơi čư̆, phŭn lĕ mă bruă đang hma. Tơdơi mơ̆ng sa thŭn mă bruă gleh glar, lơ̆m luč thŭn, ană plơi mơak đah mơ̆ čơkă Tết. Mơnuih Pà Thẻn ăt hmâo gru krua čơkă Tết, kar hăng tơm djŏp mơnuih pơkŏn. Arăng ƀơ̆ng Tết, kiaŏ tui lĕ ƀơi Việt Nam, či laĭ lĕ Tết Nguyên đán. Anai lĕ, mơ̆ng pơplih kơ tơlơi so hăng tơlơi phrâo. Arăng laĭ lĕ, yan pơplih mơ̆ng anai hmâo tơlơi yom pơphan biă mă. Mơ̆ng anŭn, laĭ lĕ, adai lŏn pơsur nao rai. Tơlơi pơplih yan kơ adai lŏn, amăng tơlơi đuaĭ dar kơ tơlơi hơdip, ñu ngă pơjing rai tơlơi pơplih amăng tơlơi hơdip, ƀu kơnơ̆ng kơ djŏp mơta mơnơ̆ng. Biă dah, ăt dŏ hrŏm hăng pô ană mơnuih ăt tui anŭn mơ̆n. Tết kơ mơnuih Pà Thẻn, juăt pơphŭn mă mơ̆ng tŏng krah blan 12 âm lịch. Hlâo kơ anŭn, abih bang juăt pơgiŏng tơm tơlơi bruă dŏ glaĭ, đah mơ̆ pơphŭn mŭt amăng yan pơdơi lơ̆m luč thŭn. Ƀơi đang hma, ƀôdah amăng tơm sang hla kơ ană plơi, păn ao kơ lơr hêm klă hiam kơ ƀing đah kơmơi Pà Thẻn, kar hăng pơnga đao glai, hlăk dŏ tơčang tơlơi pơđao klă kơ yan pơnga, đah mơ̆ pơphŭn blang pơnga. Djŏp pô bă kơčŏt tơm păn ao klă hiam biă mă lơ̆m yan anai. Biă dah, đah mơ̆ pơprăp păn ao brơi kơ sa anŏ, tơm tơngan hơtai čơrkơi kơ ƀing yă, ƀing amĭ, ăt khŏm gir kơtir, mơñam pơrai amăng lu blan hlâo. Đưm dih, pơprăp čơkă Tết, jing thŭn phrâo, khŏm hmâo sum ao phrâo. Mă mơ̆ng blan 10, ngă pơdai kiăng, ƀing ta khŏm pơprăp tơm tĕč, tơm pơnga prŏ, ăt kar hăng tơm mơta pơkŏn, hăng pơphŭn mơñam păn ao. Ƀing hlơi thâo mơñam păn ao jing mơñam mă, ƀu thâo, jing ƀing amĭ amra mơñam brơi. Păn ao kơ mơnuih Pà Thẻn, hmâo kơ lơr hêm lĕ phŭn. Thŭn phrâo, khŏm hmâo păn ao kơ lơr hêm, đah mơ̆ hmâo tơlơi bưng amăng thŭn. Phải có một trang phục màu đỏ mới là năm mới mới mang máng cho mình. Hrơi Tết, djŏp mơta bă kơ klă hiam, bă kơ hmâo tơlơi klă yom. Arăng juăt pơprăp păn ao gru krua gun juăt, păn ao kơ mơnuih Pà Thẻn, phŭn lĕ păn ao kơ ƀing đah kơmơi, lĕ sa păn ao gru krua gun juăt kơ djŏp mơnuih. Kar hăng ƀing đah kơmơi Pà Thẻn, tơlơi mă bruă păn ao, hrŏm hăng lĕ tơlơi kiăng, hrŏm hăng lĕ bruă jao, hăng ñu ba glaĭ abih bang tơlơi čang rơmang, brơi kơ pô gơñu amăng tơlơi hơdip tơdơi kơnh. Yua anŭn, khŏm pơprăp đen tơhnăn biă mă, hăng rơngiă lu hrơi mông biă mă. Abih bang tơm tơlơi ngui prŏng, gơñu bă kơčŏt tơm păn ao phrâo, đah mơ̆ pơthâo hăng prin tha ơi yă. Yua anŭn lĕ, gơnam mă mơ̆ng tơlơi mă bruă thâo pơčeh. Arăng tui mơit nao prin tha ơi yă, pơ dêh čar gah dih. Prin tha ơi yă, ăt kiăng păn ao gru krua gun juăt anai. Tơdơi anai, lơ̆m ană tơčô wơ̆t glaĭ pơ plơi prin tha ơi yă, jing gơñu ăt dŏ hmâo tơlơi thâo krăn. Và sau này con cái đi theo tổ tiên thì còn có những dấu hiệu để mà nhận biết. lĕ ƀing ană plei hơdip ƀơi kuă anăm čư̆ klong, tơnap tap đăm mă bruă, dôm gơnam yua amăng tơlơi mă bruă kar hăng čŏng wăng, lĕ dôm gơnam yua đăm ngă pơjing rai kơtor, hơpơi blang, rŏng pơhơdip brơi mơnuih pă thĕn. Kơnăm mơ̆ng dôm gơnam yua amăng tơlơi mă bruă, mơnuih pă thĕn čah pơgaih tơlơi tơnah tơnap tơnong, đăm pơjing rai gơnam ƀơ̆ng huă. Yua anŭn, pơluč sa thŭn mă bruă, pô sang hmâo bruă jao, rao rơmet dôm gơnam yua amăng tơlơi mă bruă, pơhrôp brơi kơ ñu, hăng pioh rơmet ƀơi tơnŏk klă yom biă mă, jĕ kơpăn pơpŭ, đăm mơ̆ gơñu dưi pơdơi. Sa pŏk hla ar kơlŏn hĭ sa phŭn săm ia, dưi kă ƀơi thŏng, ƀơi wăng, hăng dôm mơta gơnam yua amăng tơlơi mă bruă. Ƀing ta klep hla ar ƀơi anŭn, đăm mơ̆ pơthâo brơi kơ ñu lĕ gơñu dưi pơdơi pơdă, hăng ăt lĕ đăm mơ̆ bơni kơ gơñu, tơdơi mơ̆ng sa thŭn mă bruă gleh glar hăng ƀing ta. Cảm ơn về cái dụng cụ đấy, đã một năm trời vất vả cùng con người. Mơnuih pă thĕn hmâo tơlơi ngă mơ̆, djŏp mơta mơnơ̆ng hmâo pơngăt jua. Ƀu djơ̆ lĕ đôč đač kar hăng arăng juăt laĭ. Djŏp mơta bă kơ hmâo pơngăt jua. Dôm gơnam pơtăm, gơnam yua amăng tơlơi mă bruă, bă kơ hmâo pơngăt kơ ñu. Yua anŭn, truh hrơi Tết, tơlơi bruă mơ̆ng blung arăng juăt rao rơmet dôm mơta gơnam yua amăng tơlơi mă bruă, đăm mơ̆ gơñu dưi pơdơi pơdă. Arăng ngă dôm tơlơi bruă ngă yang, hloh lĕ, tơl dôm gơnam pơyơr brơi dôm gơnam yua amăng tơlơi mă bruă. Arăng laĭ lĕ, tơdah brơi ñu ƀơ̆ng huă tơm tĕč, jing thŭn tơdơi, ñu amra gum brơi ƀing ta mă bruă hmâo tơlơi klă rơhao. Amăng dôm yan kar hăng Tết, gơnam pơyơr kơ mơnuih pă thĕn, hơbĭl pă bă kơ hmâo ƀañ yai. Sa gơnam mă mơ̆ng tơngan kơ pô tơlơi mă bruă kơ gơñu. Mơnuih pă thĕn hmâo tơlơi pơmĭn, ƀañ yai pơ ala brơi yang blan, hăng yang hrơi, lĕ phŭn hơdip tơkeng rai ană mơnuih, hăng djŏp mơta mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah. Preh ñar, klă čơman, dưi krăm hăng hông jing asơi, tơ̆ mŭt amăng tong kơyâo. Ƀing tơdăm hmâo pran hmâo jua, yua hlâo đah mơtôl, truh pơ hơbĭl ñu rơmuăn hăng lêk. Năm grŏp ƀañ mơ̆ng blung, hmâo 12 boh, pơ ala brơi 12 blan. Amăng thŭn, dưi pơyơr đĭ adai lŏn, hăng yang rơbang pơpŭ brơi yan mă bruă. Pơgah ƀañ yai, lu gơnam pơyơr pơkŏn dơ̆ng, ăt dưi hmâo sa anŏ pơprăp đen tơhnен, đăm ngă yang, pơyơr kơ yang tơnah, lơ̆m kơnăl 30 Tết. Hlâo kơ pơgơ̆r Tết, arăng amra iâu sa čô pơčô rai gum bruă, iâu yang tơnah, iâu prin tha ơi yă, mă mơ̆ng adai trŭn ƀơ̆ng Tết hăng sa anŏ. Lơ̆m luč thŭn, kiaŏ tui tơlơi anăm tui kơ sa anŏ, sang pă hmâo bui, amra čuh bui, đăm ngă yang. Tơdah ƀu hmâo, arăng kơnơ̆ng kơ nao blơi đe sĕt mơnơ̆ng, đăm glaĭ ngă yang. Ƀu kiăng khŏm hmâo sa grê bui đăm ngă yang prŏng ôh. Hmâo mơnŭ, hmâo ƀañ, đăm pơyơr đĭ yang adai. Yua kơ yang adai pơpŭ brơi ia. Čuh ñang brơi kơpăn pơpŭ. Rơkâo ơi adai pơpŭ brơi. Brơi hơjan trŭn, pơpŭ brơi ană mơnuih. Ană plei pă thĕn, lăng kơnăl sa, lĕ mông yom pơphan biă mă amăng thŭn. Lơ̆m dŏ lăm mơ̆t, tha muai tơm dra mơnuih pă thĕn, čuh apui jan, nao pơ hlâo ia đăm mă glaĭ ia mơ̆ng blung, brơi kơ sang anŏ yua. Gơñu pơmĭn, anŭn lĕ, ia klă čơngeh biă mă, yua mơ̆ng glai glô pơpŭ brơi. Yua anŭn, ƀing hlơi sŏ ia mă mơ̆ng hơnual biă mă, či hmâo tơlơi bưng hiam, thŭn phrâo amra hiam drơi hiam jan, tơlơi pơđao. Tơdơi anŭn, dôm tơlơi bruă ngă yang djơ̆ nao gah tơlơi mă bruă, ăt dưi hmâo gơñu ngă bruă, ƀơi hma kơ gơñu. Truh pơ mông yan, mơnuih pă thĕn, khŏm nao mă bruă ngă yang, čoh ƀơi đang hma. Abih bang sang, hmâo hơdôm pă mơnuih, bă kơ nao abih, nao čoh ƀơi đang hma, hăng tơlơi yom lĕ, tơlơi pơphŭn brơi sa thŭn phrâo. Dôm tal čoh čong mơ̆ng blung đăm mă bruă pơwih ƀơ̆ng. Phải đi tất để mà cuốc sới là mở màn đầu tiên của năm mới là đi cái nhà cuốc đầu tiên. Amăng akŏ thŭn phrâo, arăng pơphŭn yan mă bruă, či laĭ lĕ, dôm tơlơi mă bruă, hmâo tơlơi yom gah tơlơi ngă mơ̆. Tui yua čong, ƀôdah djŏp mơta gơnam yua pă, đăm mơ̆ čoh ƀơi đang hma kơ sang anŏ, đăm mơ̆ phrâo pơtơgŭ, abih bang tơnŏk hơdip dơ̆ng kơ pô gơñu. Anŭn ăt lĕ, sa hơdră, đăm mơ̆ kơđŏm pioh, lĕ sa thŭn phrâo pơphŭn laih, sa yan mă bruă phrâo tui ngă bruă. Anai lĕ, tơlơi mă bruă, bă blai tơlơi yom gah tơlơi ngă mơ̆. Samơ̆, tơlơi ngă mơ̆ anai, klep kơjăp hăng tơlơi mă bruă. Sĭt yua anŭn, tơlơi čang rơmang kơ gơñu, tơlơi ngă hơĭn kơ gơñu, či hrơi či đĭ klŏng hloh, kăn kơ mơ̆ng dôm tơlơi mă bruă anai. Amăng pơiă pơđao, dôm tơlơi adoh, dôm tơlơi suang kơ ană plei tui tơwa đĭ ƀơi djŏp tơnŏk. Ƀing tơdăm dra, Čŭt păn ao gru krua gun klă, gun hiam biă mă, ƀing tơdăm dra. Čŭt păn ao gru krua klă hiam biă mă, mŭt nŏ amăng tơlơi ngui prŏng, hăng tơlơi ngui gru krua gun juăt. Mơnuih teh iên, mơnuih ngui kô, ƀing hlăk ai hmâo pran jua, hor khăp pơdŭng hlâo, đah mơ̆ pơjuăt kơ pran jua brơi pô kơ ñu. Ngă pơjing rai tơlơi mơak hlak, đĭk đăk biă mă. Tŭm tal mơak amăng yan bơnga, tŏ pơglông truh pơ lăm mơ̆t. Lúc họ được hòa mình vào lễ hội nhảy lửa huyền bí của dân tộc. Apui pơčrang đĭ, ăt lĕ mông kơ ñu pơmŭt drơi jăn amăng tơlơi ngui prŏng pơplŏng apui. Hmâo tơlơi hơgăm hleng hlang kơ djuai mơnuih. Djuai mơnuih pă then, hơdip ăt kơnang mơ̆ng apui, djai ăt kơnang mơ̆ng apui. Apui lĕ hơjă hơčih, hăng apui ăt lĕ hơjit pĭt biă mă. Ƀing tơdăm, hlơi dưi kơplŏng mŭt amăng apui, hăng pơtăm apui anai, jing ăt kar hăng dưi puh pơđuaĭ tŭm yang sat, hăng čang rơmang, mŭt nŏ amăng thŭn phrâo, abih bang plơi hmâo hiam drơi hiam jăn. Của người Nguyên Thủy. Nên người Pà Thẻn cũng Pơjing rai apui, kar hăng sa tơlơi mă bruă prŏng prin kơ mơnuih đưm đă. Mơnuih pă then, ăt kar hăng tŭm djuai mơnuih pơkŏn, hơbĭl pă, bă kơ djă kơjăp apui. Kơnang mơ̆ng hmâo apui, arăng dưi pơplih abih bang tơlơi hơdip. Apui anŭn, hmâo tơlơi yom prŏng amăng tơlơi hơdip, hrŏm amăng tơlơi ngă hmâo. Arăng ngă lĕ, apui gum kơdơ̆ng glaĭ tŭm tơlơi ƀu klă hiam, amăng tơlơi hơdip tŏng krah glai glô kơ ană mơnuih. Đất trời đã sáng bừng sắc xuân, người Pà Thẻn lại bước vào Adai lŏn rơđah đĭ, kơlor kơ yan bơnga. Mơnuih pă then, mŭt nao laih, amăng tŭm tơlơi hơdip phrâo. Găn gao lu thŭn rơnŭk, tŭm tơlơi phiăn juăt gru krua hrơi Tết kơ gơñu. Ƀu pơdơi pơplih kiaŏ tui tơlơi hơdip. Biă dah, pơ pă dih, ăt tŏ hmâo mơ̆n, tŭm tơlơi gru krua, jing laih tơlơi phiăn juăt ƀu dưi kơƀah, lĕ pơngăt jua kơ sa djuai mơnuih. Ƀơi jơlan yan bơnga bă blai kơ tơlơi gun klă anŭn. Tŭm tal rơnŭk mơnuih pă then, ăt hlăk mŭt hrŏm, pơtŏ tui tŭm tơlơi yom yua, bă blai kơ tơlơi klă hiam kơ ơi yă prin tha pioh pơtŏ glaĭ. Hrŏm dơ̆ng, djă ba tŭm tơlơi čang rơmang, gah sa tơlơi hơdip klă hiam brơi sa anŏ, brơi plơi pla, lăm yan bơnga truh.